warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga. Perkenalkan, saya Muhammad Salodin. Saya Jamila. Mari kita ikuti virtual Senam Porpi 2020. Ayo olahraga. Ewako! Porpi! Tegar! Porpi! Tegar! Porpi! Tegar! Porpi, Porpi, Porpi! Yes! Ewako!